Nang le kei ahih leh i lungsim a hoih hun om ding a, a hoih lo hun om ding a, i pa ahih leh a tawntung hoih ngeingei ding. Amen. Amen. Shalom. Shalom. I taklam khut lam ciang, i taklam khut, taklam khut. Shalom. I muk tawm kawisak pia lai. Shalom. I muk tawm ciang khat lok pia lai. Shalom. Shalom. ZCC Columbus pawlpite pen Shalom hi lo ahi ve. Bang ahi a? Shalom. Khatvei lai. Shalom. Lungdam ei, Topa'n thakin thupha pia hen. Hong zui vo leh, Pa in. Naute project thang hi zia di vo. Pa in eite hong telin, Tapa in dik hong tangsak a, Kha Siangtho in hong siangthosak hi. Khutbetna tawh Topa muak zia ding hi hang. Pa in eite hong telin, khatvei lai. Ute naute, tuni-in ah nang kei bang hi leltak hiam ci kha ding hi teh. Na lungkiatna tam kha inteh. Na lunghimawhna tam kha inteh. Ahi zongin ah Topa teel mi hi teh. Amen. Topa teel mi hi teh. Mi mawkmawk hi lo hi teh. Van le lei Pasian a pianzang ma pek a nang hong teelsa hi. Kei hong teelsa hi. Ute naute, Pasian i hong teelna a tangtung theih nadingin ah, Tapa in ei nang le kei dik hong tangsak in ah, Kha Siangtho in hong semin, Kha Siangtho in hong siangthosak ahi hi. Halleluiah. Pa in geelna khat nei in, Tapa in tua geelna hong tangtungsak a, Kha Siangtho in tua geelna hong semkhia hi. Halleluiah. Khutbetna tawh kipsak ding hi hang. Halleluiah. Tuni-in ah Mangte pau le accidentally a lamet lopi a ei a kikhawm kha hi lo hi hang. Lamet lopi a biakpiakna sungah a kilui kha hi lo hi hang, ute naute. Pasian geelna sung vive om hi hang. I haksatna zong Pasian geelna sung om in ah, i nopna zong Pasian geelna sung om hi. Tuni-in ah, ute naute, Pasian geelna a tangtun theih nading Tapa in hong tangtungsak in ah, Kha Siangtho in Pasian geelna hong semkhia hi. Amen. Tua ahih manin tuni nang le kei Pasian geelna sungah om den i hih manin ah, a thakin ah Topa tung lungdam ko hang. Halleluiah. Halleluiah. Tuni i lungkham kha ding hi. Tuni-in ah i lunghimawh ngiungeu kha ding hi. Ka mailam kalsuan zia ding. Tuni-in ah ngaihsutna tuamtuam kha inteh, ute naute, Pasian dikna taklam khut ei teng len nginge hi. Lai in sak hi ni hiang. Tuni-in ah nang tawh hong omkhawm ka hih manin ah lau kei in ci. Jehovah Jireh in ah hong kisik nginge hi. Amen. Topa in thakin hong lawng ta hen. Halleluiah. Ute naute, hong zui ua le en un. Leitung mawhna a lakhia Pasian Tuuno hih lai-ah hong pai hi. I neu tu ngaizak hi. Pasian Tuuno cih tak ciang Tuuno pen kiniamkhiat hiuhiau. Kiniamkhiat mahmah. Pasian in ah vantung nopsakna tokhom nusia in ah, mihing bangin ah kiniamkhiat in ah, zintun nading, nausuan nading mun le mual zong nei lo in ah, ganan kuang sungah hong suak ci-in ah i neu tung pan i zak hi. Kum simin ah lungdam bawl, leitung bupin bawl in. Ute naute, Tuuno thu bek kigen den in ah, tuni in ah Tuuno thu i lungngaih kawmin Tuutal thu lungngai ding hi hang. Amen. Na vei le na tak, na nosia den a, tuni i lungngaih khop ding Tuutal thu hi na ci dih vo. Na kinosiat vo, Tuutal thu hi na kici dih vo. Maimai lo hi. Topa in i telsiamsak ta hen. Ute naute, Lai Siangtho sungah tuu a pi zang lo hi. Tuuno zang lo hi. Tuutal a zatna om sese hi. Tua ahih manin ah Jesu i cih pen Tuuno bek hi lo in ah Tuutal zong hi. Nang le kei in ah hih thu i lungngai khawm ding hi hang. Moses in ah meihal biakna tuutal pia a, Aaron le a tapate in tuutal lutungah ama khut nga uh hi. Moses in tua tuutal go-in biakna tautung kimkotah a si thei hi. Tua ciangin Abraham khuadak kawikawi-a khaumang lakah a ki-a a awk tuutal khat a nungah na om hi. Abraham pai-in tua tuutal kai-a ama tapa tangin meihal biakna a pia hi. Amen. Amen. Tenate, tuutal pen tuute sungah a hat pen, a sinpha pen, haksa sa ta leh a innkuan a ding ma a pang, ma a pang, a tawp dong a tupna, a ngimna, a lunggulhna, lungkia ta leh ma a pang tuutal hi. Ke papite, tuni na kihamphat dih ni. I taklam khun lam dih vo. I taklam khun lam dih. Tuni na maw, innkuan a ding, i pawlpi a ding, ei papite, lungna vei na khut uh na khia vo. Ei pen a mapangpite hiam? Innkuan a makaite hiam? Pawlpi sungah zong papite mah a bulpi pente hiam a? Pasal hih man zong hi lo in ah, Pasian in Eden huan panin ah innkuan na na lam in ah, tuni ciang dong mah Pasian i geelna, Pasian i ngimna tangtun nadingin ah, a pa i cih zong, a tal i cih zongin ah, pasal i cih zongin, Pasian in a motbawl hi lo, a ngimna, a geelna tangtun nadingin ah, Pasian in a sehte hi mawk hi hang. Tuni-in ah i dinmun Topa'n thakin thupha hong pia ta hen. Moses in meihal biakna piak ciangin ah tuuno na na zang lo in ah, tuutal na na zang hi. Meihal biakna piak ciang tuutal na na zang hi, ute naute. Tuutal dinmun tawm gen lai ding hi hang. Tena i cih mah bangin ah, a pi sang a note sang a hat zaw, a sinpha, a ngimna tupna tangtun mateng a kalsuan ting tiltel tuutal meihal biakna na na zang se hi tuni-in ah. Hih mun santak en leng, Siampi Laibu lian 22 a neu 18na sungah hih tangthu i theihtheih sa hi a, Abraham in ah Pasian in a ngetna tungtawn a tapa Isaac Mount Moriah, Moriah mual tungah paitohpih in ah, a ta biakpiakna tau ah omsak in ah, biakpiakna pia ding a kithawi laitakin, a tomin gen lehang, Topa vantungmi in na ta suk in. Bek tham lo in bang na gen lai tuah, khaumang lakah a awk tuutal. A ta Isaac tanga, Isaac tanga biakpiakna a, a kilui ding tuutal tang, te naute. Ei Zomite na representative cih pen, tangmi kici. Thupi mahmah hi uh. Kammal hoih sa ngawng tanga. Tuutal pen maw, tangmi dinmun, tanga a kigo. Khatna, biakpiakna lui nadinga tuu a nu mawkmawk kingah lo, a no mawkmawk kingah lo. Tuutal a kiseh ngiat, midang peuhmah hi thei lo, tuu dangte peuhmah hi thei lo, a tal. Ute naute, tua ahih manin hih mun santak tuutal pen Jesu a etkholhna hi. Jesu hong etsak kholhna hi ve. Ute naute, Gethsemane huanah, Pa aw, hih hai tawh a kipelh thei kipelhsak in. Ahi zongin nangma deihna bang hi zaw ta hen, ci ngelhngelh hi. Te naute, Jesu in ah amah leitung mawhna puakhia dinga hong pai, amah lo midang hi thei lo cih pen thei lua. Leitung mite sungah leitung mawhna puakhia ding mi om thei lo. Pa i geelna tangtun nadingin ah amah tangtungsak ding pa ahi lam thei lua. Leitungah hong om laitakin ah haksa sa mahmah in, a thuak ding gimna, a thuak ding haksatna, a thuak ding bawlsiatna, a thuak ding cilphihna, a thuak ding mawhsakna, singlamteh tungah kikhai ding Jesu a thei khin lua. Tua ahih manin ah Gethsemane huan ah thu na na ngen, aw, kei loin hi thei lo ci Jesu na na thei hi. Nihna, tangmi, aw, kei leitung mimawhte adingin ah sihna thuak ding, Pa i geelna tangtun nadingin ah Calvary singlamteh dongah kei a pai ding ka hih lam, kei pen mawh neite ading tangmi ka hi, cih pen Jesu in tel ahih ciangin, tua in ah a sinphasak, tua in ah hangsansak, tua in ah kizosak. Te naute, halleluiah. Hih thu i ngaihsun ngei hiam? America i tun tak ciang baih het lo hi. I lungngaih khop dingin ah gentehna pawlkhat hong gen nuam ing. Nai i san i sep tak ciangin ah i vacation khawng, a tuamtuam khawng om ciang kikhawl-up thei. Sai lak ciang singgah sai khawng, sushi sai khawng, kupai sipuai khat peuhpeuh i hon ciang, ei pen kuan lo phamawh. Kei lo in ah midang in ah hih sai hih sipuai len thei lo cih pen kitel ahih ciangin i mit bang thak kei, kuan lo phamawh. I nat tui len kei, kuan lo phamawh. Pawlkhatte mah tua ka gente, bang a le gen ci kha ding. I tel kei le maw, sushi sai lai un ah singgah sai le le kitel sise. Call-up ci om lo. Vuk kg a deihtak a tuisa buak deihtak hi kei na. I lawmte naksia dapdap deuh lai. I lutang bang na kei, dial khawng tawh hen kei, kikuan. Kikuan. Kuan lo phamawh, kei lo a hi thei lo. Hih sai pen kei lo a kiran thei lo ci kitel ahih ciangin tha kisan. Ka tun dong. I ngap phat mel lo ci khawng order tam sawnsawn lai. Na hi cih bel maw. Tung lian i Isaiah bung 40 khawngin good morning ci thei lai hi. Te naute, Jesu zong Calvary singlamteh lam hong zuan in ah, Roma galkatte in sat. A gei pan a mipite, hun khat lai-a khut a lam ziahziah, a pahtawi ziahziah te in ah, singlamteh tung than un, singlamteh tung than un. Te naute, oh, nambat khatna kei pen midang hi thei lo, kei lo in ah hi thei lo ci Jesu tel hi. Tua in ah sinphasak, tua in ah hanciamsak. A nihna, kei pen tangmi hi mawk ing a, leitung mimawhte hotkhiatna ngah nading, kangmei lipi panin ah suahtakna ngah nadingin ah kei pen a tangmi hi mawk tang a, kei hong laih ding kuamah om lo. Leitung mi sungah kuamah om lo. Kei pen vantung pan a ka Pa i hong sawl cih pen tel ahih manin ah, Calvary singlamteh tungah a nasep a zawh dong pen thuak kei kei. Te naute, tua Mr. Gibson i movie khawng en leng maw, hih ngel mah ve ngoi sungah. Next slide a kingai a. Hih kei deuh in ah haksa mahmah hi. Singlamteh pen pong 12 Sorry, tawi 40. Pua hi-in ah Calvary Siglap-te dong pai hi. Ute naute, khautem tawh kisat. A dawn ding om ta se mah leh a puak a dawn ding om tawmvei bek. A tun dong. Te naute, bangzah tan Jesu in ah Pa i geelna, Pa i ngimna, Pa in ah nang le keimah tawh innkuan i suah kik theih nading a hong sehna i tangtun theih nadingin ah, a tomin ci leng, hehpihna tawh hong zui ve aw. Hehpihna hangin upna tawh letsong ahi hotkhiatna i ngah theih nadingin Jesu in tutal lungsim pua in a nasep Calvary singlamteh tawh hong zo hi. Ute naute, a maimai lo hi. Oh, halleluiah, Jesu ko man honpa Topan ka san manin kei pen hell tung nawn lo. Halleluiah, Pasian tanu, Pasian tapa hiang i ci a i gen pen, ute naute, nuamtaka tua banga teci pan theihna, nuamtaka lungnuamtaka i om hilhial theihna in ah a hong thuakpa in tutal lungsim, tutal nuntakna tawh a nuntakna hong piakhia hi baw sagam. Telsiam nen Topan thupha hong pia hen. Leitung bup ah galngim nam in ah America nuamtak i om theihna maw? Civil War, America sung zong deihtaka mi tampi tak kinuai hi. Si le nai tampi tak a luang ahi hi. England pan a Mayflower te na tam, Mayflower te boat tung tuang in ah, sukta tak a biakpiakna nei theih nading ci-in ah a nuntakna kham ah hong pai uh hi. Tua dan mah in tuni nang le kei nuamtaka i nuntak theihna, nuamtaka Pasian hehpihna hang bek tawh kei hotkhiatna ngah hing cih i gen theihna in ah, i om hilhial theihna in ah, Jesu in maw, tuuno dan a lungsim nem hithiat a, kiniamkhiat hithiat bek tawh hi lo in ah, tutal lungsim lungtang pua in ah, ama tut dong, a gualzawh dong in ah, Calvary singlamteh tungah tuni in ah nang le kei tang ding in ah Jesu hong thuaknate i lungngaih khop ding in ah kong zawn nuam hi. Abraham i a ta a piakna Moriah mual tungah biakbuk kilamin David kumpipa in ah upna hanga hih bangin ah piakkhiatna, tutal a hong kisikna mun pen biakbuk lamna hi hen a, ka innpi ding pen bel tua sang a niamzaw Zion mual tung hi hen ci. Tuni ciang dong David kumpipa i inn pen Zion mual tung om in, Moriah mual tungah Jerusalem biakinn kilam in ah, te naute, nisuahna lam ahih leh Olive mual om in, nitumna lam, nitumna lam limlim koikoi i pai zong in ah, nitumna lam limlim pen bel a ken phadeuh, a haksa phadeuh hong hi pian ahi ve. En leng, khuasung khat peuhpeuh, gamsung khat peuhpeuh kuan leng, va lih la leng, tua man Calvary mual tungah haksa pipi a hong kahna in ah, tutal lungsim tawh tuni in ah Jesu hong pai man nang le kei nuamtaka om hithiat theihna tuni in ah a thak in ah kong hanthawn nuam hi. Te naute, nisim i nuntakna maw, i lungkiat hun tam mahmah kha inteh, i thuakna tam mahmah kha inteh. Ahi hang i kam panin ah phun lo ding hiang, i kam pan thum lo ding hiang. Eite hong zawhsak, eite ading hong thuak khitsak, eite ading hong sepsak Jesu kiang ko ding hiang. Jesu in hong zawhpih ding hi. Amah hong kisik khin zo hi. Tua Jesu kiang ko in ah Jesu kiang va zuan lehang, Jehovah Jireh hong kisik pa in ah, nang le kei lunggulhna, nang le kei haksatna aman tel lua hi. Nang le kei nuamtaka hong omsak nuam, nang le kei nuamtaka hong nungtasak nuam hi tuni in ah. Tua bang i nuntak theih nading, tua banga nuamtaka i om hi hial theih nadingin aman kiniamkhiat takin ah vantung nopsakna tokhom nusia in ah, leitungah hong pai mah bangin zong tutal lungsim tawh aman Pa i sawlna a zawh dong Calvary singlamteh tungah aman matut dong sin phatak, lungduai tak, thuak kekaipi mah in ah a hong sepsak Jesu hi. Hehpihna tawh mitsi tek diam? Hehpihna tawh mitsi tek ni, ute naute, tuni in ah nuamtaka i om hi diat theihna, nuamtaka i nuntak theihna, hehpihna hangin upna tawh Pasian letsong i hotkhiatna i ngah theihna hi maw? A semkhia pa in ah tuuno bek hi loin tutal lungsim tawh hong sem hi. Tua ahih manin tua hehpihna i motzat ding hi lo hi, ute naute. Haksatna i tuah ciang, i lungkham ciangin ah a hong sepsak pa i phunsan kha hiam? I nawksan kha hiam? Ute naute, amah kiang va ko ding hi hang. Aman i dinmun hong tel lua hi, i haksatna hong tel lua hi. Mihingte i dinmun hong tel lua hi, i hihna hong tel lua hi tuni in ah. Amah kiang ko ding hi hang. Jehovah Jireh hong kisik pa in ah i kitangsapnate aman hong sik ding hi. Lungdam ung Topa, nang hong kisik den na hih man ka lung uh dam hi. Jehovah Jireh, na tung lungdam ung ei. Na letsat ka tuah uh ciangin ah ka lung uh kham a, ka tha uh nem a. Ahi zongin ah tutal lungsim tawh a thuak kekai in ah, nangma gimthuakna, nangma natthuaknate hangin ah Topa aw, Jehovah Rapha damna ka ngahna uh a thak in ah Topa, thathak hong guankim ciat ta in. Damna mangpipa Jesu aw, nangma tung kong kiko uh hi. Na hihna bangbang Topa, mimal khat ciat tungah lungsim pumpi kha damna hong piaksak ta in. Kal khat sung tawntung ka maingat uh hun le nite ah khualzin gamvakna, nasep silbawlna, sangkahna, inn omna, ka hihna bangbang Topa nangman mimal khat ciat bittakin hong kem in ah, ka hihna bangbang uh ah Topa nangmah itna tel semsem in, nangmah tung lungdam ko ding cih sim leiba a nei lo ding mimal khat ciat hong siam ta in. Ka lunggulhna uh, ka ngim ka tupna uh, ka deih mahmah uh na innpi a ding zong thu ngen ung ei. Mihing lam panin ah Topa, mihing lam panin ah ka ngaihsut uh ciang zong ngaihsut hak ka sa mahmah uh a, ahi zongin Jehovah Jireh hong kisik ding na hih man ka lung uh dam hi. Lampi hong honsak in, ka nasepna uh hong nuamsak in, hong daupaisak in, nasep hoih zaw hong pia in, nasep thakte zong Topa nangman hong pia in. Nang a dingin a haksa khat zong om lo hi. Nang tawh hi peuh leh a piang thei lo khat zong om lo hi. Tuni upna tawh ka tangko uh hi. Jehovah Jireh hong kisik ding na hih man lungdam ung. Minthanna, vangliatna, ukzawhna khempeuh nang ngai ta hen. Honpa Jesu min suang thakin ah kong ki-ap uh hi, sangin Pa Pasian aw. Amen.